C'è tu e il leader? Aspetto io? Ehm, sì Ehm, sì Ecco Vediamo un po' il secondo tentativo, vediamo come va Che qua rega, l'unico problema che abbiamo perso è perché non abbiamo, abbiamo pochi eroi dentro la build E quindi si fa poco danno Perché qui se ognuno di noi aveva dei personaggi a quest'ora Era bella che è fatta Mancava una tacchetta Entra E troppo? Ok Sì, sì Tre wafer Mi servito al covid? Mmm, buono, lo so Così c'è scritto nel video, poi non lo so Ma quello fa un botto di video fake, cazzo ne so Brava Anche perché troffa Li riesci a troffare tutti, cazzo Eh, sì, sono tutti i suoi collaboratori Sì, infatti Lo fanno apposto Colpi No, ma il cazzo Ehm, non ti do, aspetta Sì, no, ti do, aspetta Sì, no Sì, no Ma vuoi? Nooo Madonna, vedi cosa serve per la dinosauro Ho 6 mila di vita Ho 6 mila di vita No, vabbè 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 Ma ti va a grido appena siamo tutti là Siamo solo io sognare la vicinata big ok vai tira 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 vai tira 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 mamma mia distrutta aia grido wafer ehm c'è grido e wafer ha già ok sono perfetto no dai porca puttana dai ah c'è 15.000 devono arrivare a 2 milioni e mezzo qua non c'erano più o 2 milioni e 2 milioni e mezzo c'è l'amato c'è l'amato c'è l'amato c'è l'amato va vai tira c'è l'amato c'è l'amato io e Angel siamo poi vai tira ok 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 E' bravi 3 Venite venite a questo tiro di uno in grido Manca solo Angelo aspetta Ah eh eh Ho tirato Se no morimo infatti lo tirato interno Mamma mia oh Regalizzate lo vorrei sapere Io vado lì muoio E' visto? Grazie Grazie Ah mi devo sbustare Dai Noo rega raguai Cazzo Manca l'ultima Ah si Dammi il mine No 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 Chi se ne frega del mine Ah ok No si punta a cristallo Ma hai dato qualche colpo o giro il tiro Si si Manca Ascetta lui sofferno Manca Manca Guarda quanto lontano No non serviva comunque Eh ho capito Si è arrivato dopo Non vedete mai Perdovamo Lasciamolo un po' Buonetto Gigi Porca vacca No No Regal per me anche qua dobbiamo fare differenza alla vita finale Appena abbiamo il grido subito dobbiamo fare tantissimo danno Sì si ma lì dobbiamo fare tantissimo danno Sì si ma lì dobbiamo fare tantissimo danno Mini sotto Siamo due siamo Siamo due siamo Sì si Ragio Vabbè ci penso io va la resto No Oh, non ce l'ha com'è il staker? No Bravi Siamo tra C'è il mini da matti Ci sono penaltiri Raga, uno che pensa a tu staglio Al mini tanto ci penso io Ci pensavo noi Eh, è sparito E' che ho un shot E' porca puttana Anche questo è one shot Manca l'ultimo Ricaricate tutte le armi, rega, usatene solo una E poi ricaricate la tenazione Perché qua Occhio meteora big e sayonara E anche te, angelo, tutte e tre Rega, tutti col cristallo Quello guai che tanto Oh, è bravo Dove? Arrivo Che l'ho subito la grida Aspetta Guarda, una pacchetta fatta Due pacchette fatte, dai C'èrer Ministro che ha stata ilerno Guarda che io Guarda ora Guarda o Weekly Guarda o No, no, no. è niente la botte stata dura qua molto dura Esatto, senza grido qua Vieni qua Eh, se io qua ci muoio A posto DJ E' stata abbastanza dura E' stata molto dura Mattimo che s'ha fatto se metrò anch'io sinto Sì, sì, certo Beh, l'iniziatra quando...